Bunıñ ile Yuqarı Rada tibbiyet islâatına qol tuttı. Bu afta deputatlar tibbiy hızmet ve ilâclarnıñ berilmesine devlet maliye kefaleti aqqındaki qanun leyhasını destekledi. 240 deputat qol tuttı, ekinci oquvğa leyhanı bayağı tüzettiler. Üç kün içinde qararnen 900 tüzetüv kirsetildi. Parlamentte çıqışta bulunıp, Sağlıq saqlav naziriniñ vazifelerinden vekiliyetli Ulyana Suprun tibbiyet islâatınıñ kirsetüv basamaqlarını añlattı. Acele basamağından üçünci ve qoşma basamaqlarına qadar ve esas deñişüvlerni qayd etti. Olarnıñ arasında ekimnen muqavele tizmek ve tibbiyet müessisesini saylamaq imkâniyeti. Ekimniñ aylığı hastalarnıñ sayısı ve hızmetlerniñ keyfiyetine bağlı olacaq. Devlet zaruriy devalarnıñ ödenilmesini kefil ete. Відтепер медичні заклади, з якими укладено договори Endiden hastalarğa hızmet berüvi aqqında añlaşmalarnı imzalağan tibbiyet müessiselerine hastalarğa köstergen tibbiy hızmetleri içün doğrudan devlet bücetinden para berilecektir. Bu deñişüv sayesinde hastalar içün raqiplik peyda olur. Keyfiyetli tibbiyet müessiselerine inkişaf içün aqça berilir. Region ve tibbiyet müessiselerini maliyeniñ al idare etüvinden qorçalar ve ekimlerge lâyıq kelirniñ berilmesini teminler.